O yi mulla na gollen joppa. Donc, o su suna me terinka. Voilà, kebe gro riti. O yi micro kinni monsieur le maire ŋa. Wala ke mana, pro maxa mungu di suntini. Wala wa fota na wala. Wala ken mane, kebe go xiri nan tola linyumi. Wala ado fuwali katowa, ana ko, ona diyan, ona mu. Sera debe o gana mugu, wala gonya te yaxari. Abdu miskini kudo dangu ku, wala kunna après, wala foyi kunkane, ke mani kunkane, o ga kaw golle digan bini ko, wala gonya tiya. Wala ana fo fo segunde. Wala ke degel meilleur wasa, Allah tige ya. Wala o suna o kitin kufume, wala gonya do. Wala wa kebe mulla, Allah na ɲogoda. Lakin nangi am balle, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. آمن الرسول بما أنزل من ربه والمؤمنين، كل آمنا بالله والملائكة وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Iraga. Micro laga. A na fini yogoni kuŋo danŋa. Ku do soroko, soroko kilu nanta. Ke ɲa ni, kati meringa safene, soro dan tantoy kafinoya. Lenki, i ga ma dabari no kotunŋa, i ga di o kotuni. O yi mulla o na digamen kini ya, i kaman na fonne ko. Ken bire yan ke tanke o na digamen kini meringa. A do farin na hu be ga giri Dakar, a na kiɲando ya. Kiyan. Ke jama mena li ɲumi a xote. Donc, a wureniya confiance be go do Jawarankon naxa fo a talan kefe. O kontandi siri. O yi xa tigana, o yi xa mamana xa ga déplacement ke be do. O yi xa na wari accompagnement ke be xa gari deboroya. O yi xa na wari confiance ke be xa gari wutu na ro xama. A gina gira lay su mo xa gari fere ɲa o ga fo talan kap ken. Lenki me ɲi ndarma ma digamen ke be ɲan ku. Donc, o botuni, en général, sali le rek rek, a gana giri bot ke ndaxtel timo. A o na tur xoto, lenki bane. Sali le rek na rek, o suna re sali, a gana dangi o ra i lerini, o no digamun kiɲane. O ru ke ɲaga xama xaye. Lenki, o na xaw digamen kini, o na xaw botu ke joppana, na digamen kini sertantantu. O ranti kinnasu. A moger kini yogoni ko. Kunniya, ku beni, i gi finrini, ke fini golle ke. Wala ku beni, o di dal dome, mais o di dem taxun botu kundu. A jamangabe yan. Lenki kiye ke, Dom Coulibaly. A bani ger golle be de beri. A bane gere militant be ti lenki. A gabe ɲaana buru. Et donc, je pense que o sunu kundu ɲa. Je pense que a sunu kundu ɲa. Nda xalle ŋori, ke ɲa ci ngeda toxonko. Xa ŋotu bane su be ga yere, a sunu ke moxo ndambe. Donc, o nan tala dur xoto, o na fo talan ka fu kole. Mo geri digamen giri. O ga objectif ke ɲi me geri kebe. Ken ya o tana kati mairie ŋote ya. An ga na ti mairie ŋote, ay comme oy mudura ŋote ya ken. Ay comme oy mudura ŋote ya ken. Ay comme oy mudura ŋote ya ken. Parti ŋote fe. Fotane fe, soro ku be ni ga yere ya wote. Nukko no gebe, dayla ko yere, nukko Macky Sall mu danga. Nanti soro ku jawara. I wota nangare, i wote kiyara. Donc, wagi gana ko, xar ma wuya gani parti liti yere. O gana leftel daba do tel daba te, parce que ken no yimeniya. O ku, o mu liye sere, o liyanten li golle ya. Ay comme élection ke ga rini, bruit ngobo buru. Macky di ɲawutu, Macky mi ŋutu, ne Benno Bokk Yaakaar, ne Benno Bokk Yaakaar. Importance yi meti kena. Importance ke ga kebe. Kenya, sere be an ga na dagu noxu an ga gehen. Kenya jigi, o do Macky ga golɲaŋo dome. O da geri lay bin cigindi. O sigi do lay dugu bate, ani bagandi yaxama. A gabi bagandi yaxama dima be, ken di ma o yi meya fono duya. O na fono beri galli ŋora. Ay comme élection ke ga rini, jamane ke noxo, i be geri fayne ni be dango nanti bruit nge be ɲani dobu kusu. Na wuti yere, ma Bakel, ma Tamba, ma Dakar. Debe suntey bruit gante. Macky Sall a di i liste ni ŋutu. A di soro ŋutu. Nanti i candidat ni nu quoi. Mais nari Jawara xalle parce que ɲa lo intéressé. Jawara, mercredi, a wuro. Kati ngari wuro fina suxuba. Mercredi suxuba midi. Alors, yogoni xiri. A ti nan kille, n ti nam, a ti, xori solution tana ya maxa. Macky gama ŋutu. N ti si, solution ŋi maxa. A ti d'accord, mais bruit ke be ga wurunu. Bruit ke ma ɲa. N ti d'accord, merci. Mais solution ŋi maxa. Ken di ma, o do monsieur le maire Hamidou Ndiaye Koita, peut-être soro nger simu nanti o bogu me ya o sanke me, o mu demu sankun me ya bada. Kota su, wa ngolɲaŋ dome, wa ngundan dome, wa no aray ni mutu dome. O aray ke be wutu pour que jambe geri noxu a ga to kite. Et c'est l'occasion a ga yere na ka sura nanti o suna tiga o na mama parce que a di fata mande be. A sigo dan wuro, a sigi kiye. Alors, ken ga dangi wuro 1 heure, 1 heure et demie, Ibrahim Baba Sall a di n xiri. Ken ma Pape Gueye nda bana nta xuru. A ti na ŋa monsieur le maire, xora muso ko tay muso. A ti li Bakel, Dakar. Macky mandan de barnanda. N ti Macky ma. Salam alaikum. O ga raccroché timma be, ɲimme nga ta xono n ti Pape Gueye da, n ti Pape Gueye mo ke famu ko. Comment se fait-il que honorable député maire a ni njeexir na ti na li Dakar? Xa mbana na li sere maxatu. A ga na ɲa mandanga na i deberini maire ni nda, a deberini les 12 maires, a deberini a suwan tele. An ke ba da na li, sere na makke du, vraiment, mo ke pa ko. Bon, après, Pape na no, an ke na jigira kale mbatere, kutu ku wara. Ken noxo ŋa, Macky a ser tinte yogo di xiri. A bras droit ɲa ni. Laytini jamaane ke noxo Macky falle ken kama ɲa. A di xiri non non a ti kille a ni mina. Ndi mbayi noxoy. Jawara. A di li Dakar soxuba. Koy mandan deber nanda. A ti xana mandan deber nda, mandan ni. Benno Bokk Yaakaar ma mandan. At non. Benno Bokk Yaakaar fe. Mais c'est un parti de Benno Bokk Yaakaar. Macky manti na deber ina kiya. Bon, nda digan gebe ko, lanta su komo. Ndi kiɲa kundowa, ngiri. Alors, ndaga, nga tele, ndu wagi jaxate yi dukane dono. O ga rencontre be su deberi, a ya xala. Macky, o da rencontre deberi a yimme. O da sorondi rencontre deberi. Ministre suntu Macky gouvernement ke a ga ma xirindi. Do ke xibare. Antey. Donc, a ti Macky di i candidature ngini Samba yugo koyda. Parce que Samba na me ɲangeya. Samba daga nonga, kebe passé, ngeidu, Sambi meidu, serentana. Ndi ken ko ngo jama ke par respect pour lui. Parce que nga adversaire politique ya. Nga adversaire politique ya ni, mais mpaba ɲota ya. Et je le respecte beaucoup. Donc, ken ci digamu ku yogoni lante jofe. Kebe passé no, a kengutu, ngeidu, soronten ningoto. Kurfamu. Alors, Macky ti iri kine Samba Koyta. Mais xa Samba daga falle, parce que Macky ger kine ar ko na clairement nanti i kinanga. Ay tu nanti perdu. Parce que sondage be ga debe, sondage ke ti kille saxo, plus de 85% Jawara a fo. Donc, i manda ke kinanga, nan daga. I ga tirindi, mandanga bak dima be i ga tirindi, a geri Umar toxon ku kini nanti candidat na. Ça n'a pas d'importance. Que ça soit Samba, que ça soit Umar, que ça soit Sertana, o ku, o xaju fati ke. O xaju niya, Samba daga falle, ba ki mu di soro nga taxu, at no, ke lanti ɲana, Jawara no commune, c'est important. Et en plus, i do killer accord ɲa ko. I ra ti perdre Jawara. Parce que kille gara to su nanti i mandan kine Samba. A tel opposition. I xantu mulande opposition. Donc, non, non, non. Ay mer serengirdi. Na parti kine, parti kine, parti récépissé, na wut na kine. Na 15 millions kine, nan tanda caution tuga. A kaman daga ar caution ke tuga, ar kayit ni kusu debe. Donc, iri nke document ni ku deberi depuis le 26 octobre. Makar ni nonga, i ga document ni ku deberi ntono. I kun document ni jofele kiya. Donc, Macky ay kuma ger kebe be ken yata, an tumuli na Sambu ya hankawa, parce que me ɲange. Hay me tunanti arante kenyan Jawara. Hay me tunanti ken cere tuma araka kenyan Jawara. Donc, ke parti be ku ga tele, parti ke de Benno Bokk Yaakaar ya. A toxo ɲani parti Ëllëg Sénégal. Hôtel ti Kenya, mais duna sura na parti ke, ani Benno Bokk Yaakaar noxo ya. Ay comme Parti Socialiste ga Benno Bokk Yaakaar noxo moxo be. Ay comme parti tananga. Ana xo moxo be. Ana xo moxo. Ay comme APR ga Benno Bokk Yaakaar noxo moxo be. Kusu Macky ar kusu ko affaire. Arami adberi na kiri jako tunkara na tanda kitay. No kuni tan ni xaye i gobo geni. Xaragam ɲa ke parti toxo, i toxo tan wuti ga kini certana, nan tanda lak. Parce que xaragara mu. Directeur général ku be, wala ministre ku be, i ga ti Macky mi wutu candidat, xa i me i liste ndeberi, parce que Macky anti na debe. Parce que a soxo a ga Benno Bokk Yaakaar fo ngir ku be ni, noqu be bruit ga nte, oui, a bruit nga noqu su. A soxonte nga kebe, ay mani liste ŋoto falle, a na kina kamanga pour que a kamana le pay. Donc, a kemme a debaro. Serigne Mboup, duna suytu, multimilliardaire gume ɲani, commerçant xoore ɲani, ga jamane ke noxo. Ar ke système me a debara xa. Nanta ndagite i debe nga Kaolack bang. Donc, digame ken kiya. Ngati o kontandi parce que a ga bono bono Macky di i layidu jigindi. Parce que nke ma 15 millions tuga. Mu fota deberi. Document bare yimme. Document bare ma rempli. Wangi fayere. Document ni kusu fayere, di su rempli to ɲaɲi. Har document be, erreur ngedi kita. Il faut signer na kini nanta an daga ɲimana rempli. Aw tu sexira huti dangiri kebe. I ga document ni ku kini o, fo toxo i ga tini attestation de la CDC, Caisse de dépôt et consignation, ken toxo. Ndi tirinde nti a, nke liste be gi maxa ni document bane toxo. It no daga quittance ke be ga maxa, an ga na déposer tay, tampon ŋa yi a ɲeme. Nte d'accord, nu mugu, nge tele. Ngu bogu, ngu tirinde deberi, it quittance ke bane ray dangi. Mais ngu bogu, yille nge kere, i me a ni xiri. Nanti, an ga attestation CDC a fay. Ngati kebe, Macky bara droit ɲani. A ni kini xoxone narti Ibrahima Sall kanga, ken mo o suy dono. Lenki, or potu ndeberi. Oro kubeni ga dome, ay ko kumu pare yime. Wallahi, bilata. Inta haratu document ni beni gi muru. Wallahi. Inta document ni beni yime gi muru. I di toxo ni ɲimi tulle kiya. Donc, kumu pare pour élection. Macky ga kebe mula. Ken ya o ni écraser. A be to ngene de, a to ni écraser ya. O ni écraser pour i ke xanan tumi ba fone, parce que i tapu trop. Abada o kunu kundwa, wa for Jawara, wa for i na fofo tima. Xari, jaman pale bange, i gede bureau ke kara, à cause de quoi? Donc, i ga makori, o ni écraser ya lew. Comme ça, i muna na poids su tay. Donc, digame ke sun kiya, aran peut-être na wok fo, no ku beni geni dome, wagi jaxate Pape Gueye, a sugu ɲagi jo, a ray, i ray timani. Peter be nga ko, kenya, o telle liste département. Département ke, o do Ibrahima Sall de me wor lenki. Kebe ko nginda. A ti ga makori, département ke bureau. Département ke no ko, les conseils ni, conseil be ni ga département ke. Nke na lo, ɲimme, naro. I ga makori, Boubacar Sidi Sakho, a na lo. I ga makori, Hamid Jay Kota, a na lo. A ti me choix ni ke ma, nti choix tanante, an geri kube ni ko, n choix ni kuɲa. Yallo. Donc, digame ke sunu kiya, pour qu'on a kat ku écraser ne, i geri fofo de ber parti kutu kura, i na mi a de benono, parce que o ke fini Benno Bokk Yaakaar. Macky me ani kulis ni wutu ga soron cautionner ti. Pour golle nan joppe, pour golle nan joppe. Nti sere toxo ko. Mais yogo ino aro Macky na xanti diana buru. A ti ke bane mi participer de 10 millions. Nti 10 millions ke, an no koyna, ak no kile, an ran ke problème an, c'est que tu es très con. Tu es con parce que i ga na kebe ko na mangane ko na te ngir décider ngari ni Macky soutenir. Mais xar gode ma ko na état ni nemate. Donc, nous convaincre 10 millions ke ar kiringa cash a faya. Donc, golle ngu joppenti kenga, nga makuri. Liste ni ya debarine me waca. Liste ni ku o ni mulo ni déposer ya au plus tard mardi. Donc, golle nge be ya waxa. O di joppa, il faut na kiɲandiya. O ri ni botu wataxu, o ga tuxadu kuɲa moxo be. Mais a ɲori botu lebe taxu, responsable ni ku ni xiri. Responsable ni ku su, ku be ni ke ɲinonga, a su dunge nanti, i do xan war pour na liste ndeberi. Donc, liste ke or deberi, réglage la manan toxo, mo wodi régler, o na rago liste déposer. Au plus tard mardi, inchallah, mo wodi liste déposer. Donc, ŋumulla, sero xoro be ni ga yere, xirsu be ni ga yere, o na fo de be ni ga le comité de charge. Fofo gana ɲi deberini campagne ke, a na bugutu kunga. 10 millions ke lenki, nke da bitalo ka. Yar fayni, xirsu be ni ga yere, xari gan tel me wara i soxunte nga kebe, i na xalisi ke kinay, après o na ri me fama xama. Merci, kay maxiyata. Har kotu, har kotu, har kotu, har kotu, har kotu, har kotu. Har kotu. Har kotu, har kotu, har kotu, har kotu. Har kotu jagli de men nanga. Ke yani DJ Law. Ke yani o di jaman cukuɲi. O fabeni, o mani, o gideni, o xoxono, o yaqu, o romu, o da kuso kuɲi. Gille folla ke ma yer noku, na wuti yer ma debe no, o da susu kuɲi ma diaspora, o da susu kuɲi, o da su kanta. Monsieur le maire, Kille Dagil Sakho, a giri kebe feyindi waca, a giri digamu bene ko waca, kayitini kuwa fay ke, comment dirais-je, l'autre là, Allah est filmé, Allah est filmé, kayit ke a fay ke, 15 millions. Quittance ke a fay, quittance de 15 millions. Ok, d'accord. Quittance de 15 millions. Bokku gis. Ok. Weddu gis bokku si. Ati taso ɲa fay ke. Kasama, Badiata la fay ni. Voilà. Donc, comment dirais-je? On mu lona la bandu ɲa talankin soronta. Parce que iti, tubabu ninti, la confiance n'exclut pas le contrôle. Manam na serenga na contrôler a wure fet nan tan cokuntente. Comment dirais-je, objet kebe ga yer no ku, désignation de mandataire. Nous sous-signe parti Ëllëg si biir, Ëllëg Sénégal, Ëllëg Sénégal mana ngeen kebe, Sénégal xumbene. Manam Sénégal be i jikke nga xumbene nan tayrini, ini soronya mulla ko Kille Sakho ni meni, iragar ni Sénégal sigindo da. Ëllëg Sénégal, nous donnons mandat à monsieur Kille Sakho, né le 6, deuxième mois, 1983, maxa fa, mudama sino kuyim tu. A carte d'identité numéro ɲa fay ke CNI, 1 358 1988 01 226. Carte d'identité numéro ɲa ni ke ŋa, i ga dere 100, kusu numéro ni ya pour le compte du parti de la commune. Comme mandataire titulaire pour les élections municipales du 23 janvier 2022. Hada famba, ke xurade, hein? Voilà, ke yani, weddu, bokku, hein? Ouais, dan ko ina xaya. Ke mbani fe. 10 millions ke be kongi, o kunti wala kayiti ke no, i ga tini gullo ɲaneyi, wala fleur ni ɲaneyi, wala fotna ɲaneyi. Hadi bagandina na war table ke kamma, a su xaalisin ken tu, ke ken xaalisi ɲa, ke fete kayiti. Hadi wari, ke ken xaalisi ɲa, kayiti fete ke ken ken. Gullo xa fe, million ni 10 yani, i fa yerno. Hadi wari. Voilà, c'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon. Ken dange palle. Wara continuer ne. Wara continuer ne. Hein? Après, on va venir sur la liste. Non, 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 c'est le Manam, on fonya ko ina ngani me ya hengaye, quelque chose qui est palpable. Manam, ani maraga touchene, tanya he matan kite. Ken politique ani yere wacha. On te faut inventer ne. Nkete gare sur une semaine, nantandi kere beri mamadi beri. Jamais. Je ne le ferai pas. Parce que noko hada nga entreprise, nantiti gare hara sange amanya. Nke antu mudi ngatel jahannaba muk. Ken ga na dangi kile sa o gari kebe ko, a kota woyi, o do autorité xoro ku, a di nke ɲi Dakar, a ga diga mi ko inda wuro be. Voilà, a wuro, bon, a ta il kara iri, ndaldi, an ga na ri, fini nga na ya moxo be, o suna ara ko dome. O do kube ni taxu, a nda kaman toxo muxundi. Et on a eu les fortes femmes de Khaïta, élection locale de Niani. Ça, c'est notre élection. Wa foni yere, o ku yere, Jawara wa foni. Sere go ma xaga golɲango danga, a go tenne, o melle ya. Dimambe a raganta golɲanga, a raganta ko tenne, on le laisse partir. C'est ça la réalité des choses. Maintenant, a ga kebe ko, pourquoi Macky ga tini nti perdini kille? Pourquoi Macky ga tini nti perdini kille? Pourquoi Macky ga tini caution de perdini kille danga? Pourquoi il paye 15 millions de caution pour kille? Pourquoi? C'est le suga yanta pour Kenya na kinchima. Pourquoi il le fait? Ati, les gens là, ils sont venus là-bas, ce sont des vieilles connaissances. Manam, ntoile kite ɲana nga, or fo gebe de betrome. Ngana, angana sembe kitu kota mbe, walla ngana sembe kitu kota mbe, nga fumbe imanka hu. Nte la wuwa nga nati non, vraiment, il faut na kerberi, na il faut na kerberi. Mais dimambe mangira ga ngi sigi katinga nangu, katinga nangu. Non, on est en politique, hein. Comment dirais-je, kendangi palle, Macky, o ga ko xaranga, ar kille investi. Pourquoi? Parce que ana faɲani kille. Ana faɲani. A jikke ŋeyi, ana fa ŋeyi, il faut pas le perdre. Anti mulli ga kumene. Parce que lui, il est au courant. I ga na sondage ni bagandi, ani kuma xano nga machine ni yankande kula, har sondage ni bagandi, kilo antaw. Il yankandi, kille est à 85 virgule quelques pour cent. Mais maintenant, ke mureniya, keme sere sugaye, i ga sondage ni bagandi, inspecteur généraux ni yano maxa debe keno. An ga na korosu foni yeri me, on titu. Oui, allô? Yan kunde berni. I ga sondage ni ndeberi. I ga daga ga to fande palenga. I ti keme sugaye, kille a foni 85. Donc maintenant, keme sugaye, kille a foni 85. Bon, yumu ku tamilo na to mbeni to, ku be ni ganti yure wala, i ganti fini ku famunu. Wala xatange na ya do kumbate quoi. Ana famu. Donc problème kele kembe quoi. Donc c'est pourquoi Macky ga dunge nanti kille, anti telle. Iranti wala. Et pourtant, Abdoulaye Baldé de Ziguinchor, électorat, ça fait 100 000. Ana famu, keme wujune hadamaren me anno i ga wotene. Mais Abdoulaye Baldé, i ga feyndi. Mais il est parti. Mais attendez, gars. Ini bono sambu wutu. I ti investi ni. Kebe de kile ina ti de berna danga. Parce que il n'est pas utile. Nafante isirin quoi. I ga kebe don dono nafanaya quoi. En matière de politique, c'est ça. O ku xa mane ci ko ga mullo ga on to do Macky batte. C'est parce que o dalla ko xadan, o ko xadan o diga mun ko nga. O ti jinte yu filli kuntu me murandini jamais. Soro ni yere o ko ila o tangante parti au pouvoir pour na fo de bra ko te yani. Il kuta mais ya sahandi. Parce que pouvoir c'est le fankanti fankani. Non, non, non. Iti fankanya, fanka Allah ali kini. Ker kini sembe yani. Donc, andi ni men nene na, an ka dunga ke ga na kita. An ga ni simma ke ko cero bondi do Jawar na ha. Sembe fanka ya, kille sembe ani, har ko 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 bizaro ga ta ko. Har famba, mais kille ke meri kunduma. Donc, har kunya famu. Har kunya famu. Voilà, on y est pour aux localités ni ɲa. En quelque sorte, Macky le confiance porté no kamma, ken no kudanga jangulango de ɲa. Yori jaman cukuni, ora sumama. Voilà, ken dangen palle jama. Oyi, diga men kini soro be ni kan xaw diga munu. Sans plus tarder, monsieur le maire, Ayere Hamid Diaye Koita, o yi digamen kine, l'homme qui a fait tout pour Jawara, o yi digamen kine. Assalamu alaikum warahmatullah. Na su kuɲini, gondo yaxare lemine ndo xirse. Sere su ga golle ke noxo ŋa, ŋa su kuɲini, sere su ga falle xa ŋa batara ŋa kuɲini. Lenki, a ra ɲaana a na yogo lasama. I ga ri ŋari yere lenki, a na yogo lasama. Nanti monsieur le maire ke an lasama. Ko ba ge ay magar ko mo ko be. Bon, nanti, donc, o fini ŋa meya, o haqilu ŋa meya, o wani ŋa gol yang don. E lenki fumbe gari liti sasa, a no wacam patel bakela sasa, document ɲa fay ma sasa ngiten bakel. Anti fo ku nalli, foto ke xara na ɲa 2 minutes, nalli, joranko na. Nke Hamidou, ke diga me ngilo ninde. Nda tampille ma tanjikke do fo sine a ɲa nga fanxene pour Jawara da. Donc, fanxene Jawara da nga do Jawara nafa ɲa. Fo surantere ni ma ŋuyi legere. Ber harmara ma nga kiɲe tandume ma tandume do fo. A ŋuyi legere ɲa. Na ken bonondi kota barante bonondi salalla gana ɲingi nda. E ke ɲa sabu ɲancigi. Nke ne PDCA. Men ne ko kille da nga lenki kane. Il candidature nga nti kille, nti nke nti ɲaana maire. Xa na ko nganda nga lenki de. Har PDS gana candidat tan wutu Jawara. Kille nganci tere. Nda ke laban nda ko nga kenda nga. E li xari na ken confirmer yere. Danga, kille danga. Jawar su danga. Jawar intérêt danga, aro Jawar nafa danga. Kille nga soutenir jusqu'à le kota be ganti kille anta xadem ba nga taxu. E, me ma xa, sere su gani maremme, adi menjanga, adi partisan, o suwane na ani bane ga ken na kille jema pour aga feni mo be. Liya na ke a kini population nga, lenki nga kille, nga demana lenki, nga demana xumbane. Ɲimme Hamidou, nga ɲi mera ko murun. Ngare campagne be debari, ngare terendu be ni debari, mingari meni debari kille dan. Aga taxu, inshallah rabbi, comme manda kebe ga tangi. Xorona nduro xoto, o suna dema, o na ŋote danga, i be ya parti, i be nta parti, o suna ŋote danga, o na su ananta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, marmu jama. Ma pansu kuɲin kan to kondan jamu. Kame ke be yan. Asron to kuɲin. Ay, ay. Kille. Ndana xa, a fa taxul, c'est pas aujourd'hui. Léegi fe. Har soro nga tini inda kille xiri kilindi appel ŋut. A ka fa taxul Mamoudou abada ndaga jankeñ. Nata Mamoudou xagar kille xiri, xagar xiri haju bin xagar sanganta nga junen. Kinda xiri. Har nga ma kita gari nga appel wala xiri yana ti want man. Har samba, har samba, har samba, har samba. Kille na kille sutunu. A fa taxu, n xawanti an taga, fegana garo ka tinta gare ko. Wallahi. Gilli a taxu sini. Nti kille. A ɲa maire. Tu es jeune. Angar fofo bari, debari, a ga tagan Jawara, je te soutiens. Angar fofo bari, a ga tagan Jawara, ngam palle. Diga muku go wela nta sukomo, xanna fulmanu kunko. Nke Modou na APR. APR xa be gani, sere min cama, parce que ran cama no sere na bismillah. Sere bati gina bismillah APR. Ɲanta soro na xa bismillah. Soro yere fo na ken ko ina na kun xan APR sar fono ɲa. APR, Macky Sall premier yang, Thierno de Bakel. Kenu sere Macky Sall. Wallahi. Nke andi moto wuro nga daga Macky Sall sere Bakel ndo Sadio Doucouré. Jawarange. Ngari garasi nga tele ngarini. Yaya Diakhaté. Adin tata tantele man ando man ne me. Nti ya nti ne parti kumba kena APR, atiro APR. Yaya Khalifa. Donc, Yaya Khalifa a kiti APR sar fono ya. Donc, kina information ga kini soro. Kille a digame ko. Wallahi, agar ko nti lemine nga risque. Kota be, agar ko radio. Agati Jawar tere i ampu, i lampani lone. Wallahi nga sakin coxoren kamat. Nti kille a risque. Parce que terrain a lamp a lumière, njonko man kebe. Moto. Wallahi. A ga réaliser. N ti voilà un homme de parole. Wallahi. Asabawayi. N ti seren payi, a ga na kebe ko a ga deberi. Ken do foni dangi, fi gabe gabe dangi, ken ci tonto kumi. Xa fi bani. Nda ko ngara, na ko jama ke sas. Gili ganni, kinde je te soutiens, ngam pale lenki, ngam pale ko man. Nga digam bane ko nganda. Se ɲande ko nginda. Maxa noxo sere. Parce que xirse ke ti, a toyi fo gume ɲani, toxo dunte ɲani. A daga terera. A daga terera a ri. A xanon cura, a xanon cura a na wari. Kunda yi do gumbo nari. Kunda yi do jaxe nari. Kunda yi do selinge nari. Sesu ga kebe ga maxanda nari. Xa me ɲango yogono. Miskina ɲana xo ma mundu. A garini, a ti ke xana ɲana kede a gri tere kile tere no. A ro gunne. A daga taxal di ken kutu. I ga kebe, ya xama kebe fuko. A daga kutu. A dari, a daga ro kan no xa jurmi. Sebe ga xo manga sini kun, ka ta do ko mari ma taxal di ke. Banna ki ga ta xona diga ke mu. Ama set. Bito dangi. I da kuben do joxo ngari ba, i da bana jexen ke. A di ha ke jexe de, xana ro futo. Yaxaru kudu jexe, i da jexe keri. Yaxaru kudu futo ke ya yargen. Andar yargen da be ha, an ken futo ke lenki, maxa taxayere. Andar ki ta, ki maxa taxayere. Digam do fonda de, ma ka ke futo mu mancu, taxay moro har bani. I da ma foju mutu da, ɲaxama hakatini. I da futo ndo tiyen ntaxun. I da ma foju lo futon kam. Futo be taxay ganta, ay gen ba. Sere su ga wuta nga la, nga na kebelu nga ti. Sere maxa noxo sere, kebe ga maxa, a do taxay ɲandi, taxay mun nafa ɲane. Donc, n kisimere dilemme, maxa noxo sere. Jikku bane yanga, makkin tonda. Parce que an kusni kille kane an tekit. Je le connais. Parce que, habram me, amatu, ndanta parti. Xawda golle nga dome. O fogo be do dome. Ken parti cadre. Donc, nan li lenki, nan décider ki, nan ti nga soutenir. A fa ta xona, ko hakati ga do lenki naxa, xasuna xabi ga naxa. Ken ni ma hari ku problème ni kare yi, ni kare yi. A mbexin kota yo wat kati, at kisman na kati, an ka, nti soxan nan kan. Ha, ko digame sugaya, mfa ko la kabati, digame sugaya, ko gi kota ni kan hakati ya. Ko digame ke, a ko gi kota ni lenki, a ko hakati ni ko gi kota ni lenki. N kisimere dilemme, maxkum. Parce que, xencin dinga soro be na xay xane yi. Soni konti, ya xandi tiɲene. Anda fo kote wora witu. Parce que, wante xadi, leminan kitla bante, xirsiñigal le mañan. Kile jeune. Lemine ɲa. A maître an pa taxu. Fo dan ki legi examen deberini, nke maître ni. Maître ni. Nke ni sor, nke ni yigambi deberini. A maître an pa taxu. Donc, ke, je le connais très bien. Comme mban na maxa tangu. Diga mi ke gudo yen. A soro ko mi len. Ko to kane. Maxa konu. Fanken tando sere naxa. Fi bane. Pardon. Na ken ko sadi nga talo. Ke bomuli mene ga taxu. Nkana, nkana. O mudo minya. Ko konta, ko kontandi. O mudo, o fo ber dobe. Ak fo ba. O fa ber dobe yiriki. Wanca nga dono, wa hari maxa man compagnie sax soxore. A ɲexin ka an tox soxore. Xo, oy fo deberi. A ga muña fo bane. O fa ke deberi yirigi, a ga politique. Donc, o sare on politique ndo dome, o fa xa deberi dome yirigi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yani cawo war campa Mamadou Hamid danga. Al labande cuko. Ada su labande yer noku. An ga tigi, c'est très important. O da su kuɲi ti toxo. A di jammu. Sefe, nke sefente kido no buru. Monsieur maire a ga da kebe dante ke wacca sudemu. Leminen do xirisa sankunte te sere su gama sefe ken. Monsieur le maire Ahmed Ndiaye gada sefe be ko xasu da mugu. Mamadou Hamidou gada sefe be ko xa da mugu. Messi mana kuba da ni wasene. Monsieur Sakho Mbaye ta ko na ma sefe yimme fana. Sefe ngene sefe bana ya ko xa da waro na me doro. Ku xirisu be ga ta ku ne ra wacca. I fagi tancegen do fo sine ya. Botu fana fati ko di ga ta kunu. Peut-être mairie ni sefe. I mari xafu de. I mari ti kille lingo e bane. I ri ti kille ga goliɲanga Jawara da ya. Corona kiyatu. Kille goliɲanga Jawara ya da. Yelli be ga da kentu. Fumbe xoten ga di wacce ke ga kono xa da sere be ga yere, sere be ga nte yere, o na kiɲandi me. A na wari gollen joppe wacca. Gollen joppe wacca. O do ma le 23 janvier naxa. An ga to barangay de. O na durxoto, o na me muɲi, nan taxu barake kille i na nkara yancutenini wina kunduwa. Ke ma xoto de. Biron kota, golle ni no ɲa. Jambe, Allah i mente jambante mulo na kenken ntu xanaxa. I ben da jambe xa, yellanga bar Jawara na fanya. Anta na fana de. O na ke labandi xadi ke liyere. Sere be nda tine ke Jawara karana. A toxa ɲata. Mamadou Bakary Sakho ne bu ke sefe ko Jawara botu xore ɲamiri ye sere be ke tawe. Ay soro tammi bakki ga bara ke ɲa ke ngi. Xari Jawara Sakho lan kalle mangana taga Jawara karana nta na fana. Surtout janta o na ke labandi xada. Ke kunga corona durxoto. O na kille dema. Nke da ma kono yere tinta parti, madam parti carte wuta, modin kille wo, a wanne saran kille. Xa gelli kille botu fana be nga tewe law bani kallake. A do wacca naxa, a ga do gollu be de boro di wori. Mi be da barta, xa gollu ku kunku ntu into ɲani debeki. A ga na bara, bara, bara nde. O na durxoto. O na dema, o su na fanga kebe. A da ko yirigini garasi. A ti benda ti yeyra godoro lono debe mairie. Anda gare ɲa ko. A murundiniya. Killu be ni ga ya ni muru. A da ko réseaux sociaux ni do Facebook ni be garini. I na kungara. Serete gilli do kunga. I ɲa ka tere ɲa i na golle nde boro na wari. A da kesu ko xadanga. Xa bane be xa kilenga sere ŋeno na famu. Sere be ga 15 000 wo Sénégal président 15 000 wo na dépôt anda. Tannan candidat lon. Certains na 10 000 wo kinanga. 25 000 wo gode mo baga jiba. Ama bogo ku jiba. A sara no ngani sere be ni. Anga tu duware ma kondo barakendi ina fanga yani. Safen kere ke bana kono. Jawara oye xa falle. Xana durxoto. Jambaye ɲan xoto woten kota. Lemme Bulay Bamu na wara xa ga giri Bakel na li persantere. Jawaran ke ɲimme a na ga Jawara 100% ɲa na ga. Xa da ximaro finga. Na wara ndo baraje. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke yani, Kasamba, digame nga maxa Sumare Burungala. Kono haalta. Voilà, jaafoɗon hannde daande nde yetta ko Diallo seeɗa, Dia. Voilà, jaafoɗon no feewi. Eywa, bisimilla. Assane Ba ti ye jamancu kuɲini bane su toxondi jam. A ti ke nga na dangi. Min kille. A ti kille. Kala to woni. A ta ga nokku su. Ɗon tan ngonanmi. A ti ke na no ɲa. Sakolankooɓe to ngoni fof. A ti Jammu Sakho ga na ni nokku be i ke xa no ɲa. Koɗo so ari. A ti mukke nga na ri. Woto woppu njaatige. A ta a na maxa njaatigini wara. To ɓe ngoni fof ko ɗon tan ngoni. A ti i ga nokku su i ke no ɲa. Ɗo e nguurdam am. A ti ke bireye ke. Ko ɗon tan ngonanmi. Wala i ni ke, i no ɲa. Jam fa alaa heen. A ti jambaye xante i ga di kebe ko xadi i ni sigindini ya ke maxa ya. Ko ni de. Wala a ti di ke ko. Voilà. Traduction ke, monsieur le maire, o na durxoto ke ŋa pour Adama xare, an ga surtout caution ke xibare. Voilà, soro be ni gi yere, i ga nta, i mullina ke tu siri, xibaru be ni ga ɲa. Voilà, Adama xare yere. Voilà, pour a na kiɲandi. A na. Seydi Ba Pullo Barejo, Pullo ɲamata gacce. Seydi, o dan kuyi, o dan kanta, Ba Medi Bare me yani ke, Medi Ba ɲuma. Molle lemme, an kamu yani, tigal lemme, an wato na koro sinde ne ber sere foga doronga. Seydi Ba, yaxara o kenti bonno. Yaxare sugati ken yaxare ya iranta foda ngata anke du korosi. Seydi Ba, digame nga maxa, Allah digamu. Assalamu alaikum, silamini. Nda xasu koni, nda xa xanta. A pulle, a bambara, soninke. Ngeten xara sunken do xeeri kebe. Killa saxo, saxo wa kene. Yo ngeri ti yere kebe. Ana terinke, parce que an ga na ri jama, an ga ma demurin. Fayinde ngo bona, sefe ngo bona. Nke fa ban Parti Socialiste xirse. Nga sare ne ni ni Parti Socialiste an care ke ɲano ko. Madame Jambene. Idin xobo. Ntin to xobe ne, ndo xobo yen ta xawa. Yaxaru ɲan jambende, yugo xoron jambende, yaxaru ɲan, xar jambe ngara. Xar xalisi ngara, xalisi natanti fo suron sere. Xorono debe ndebari. Ono lokolun kane ndebari, ono o défenseur ni ndebari. Ona wolo ro duye, killi saxo. An ga na fo deberi. Ŋuko ŋuko mo manga si dang di musu nato killi saxo gana ro botunga, nati Medi Ba ndo killi sa. Kengale ɲintu ɲamba kareme. Killi gana ɲa jama mara ari kawa. Killi gana ɲa jama mara ari faba. Debu gume gana debu gume sara. Alhamdulillah. Yani. Selba. Selba. Seydi Ba. Seydi Ba, har mugu. Wol ke ya ko ti yaxara xuntey wa xuntey. Hakkile ke anta ado kariye. Abdou Ba, yaxaru ku, bogu yaxaru ku noxo, Abdou Ba. Bogu yaxaru ku noxo. Voilà. Agar kebe ko nafa ɲane, o na yille a tallan cebe tindini. Parce que digame nafa nga ye, il faut na ɲille ya. A ti, jambe ya di jambe yen ko, ka hadamu di jambe yen ko, jambe keno kunga, nke bane nte kanne jambe. Parce que dimambe, Allah kebe goro taga gerri Qur'ane no nandi jambante jambe yen xenna yimme. Bo kenya me quoi. Agar kebe ko, surtout, c'est très important. Ati xalisi na ma xasanja, prix na ma xasanja. O xajunga kebe, o kuy medini politique ne barni pour kenya. O na killun kita, o na école nin kita, o na hôpital nin kita. O ku xajunu kenya, tankan debe ke kan tigene. A su fakka ɲan tep. Yiganden ti manka de su ka ke debe ke. Na fanka te ke mo wancan, c'est pas jor baniya, a su to, a su yigena a su ka fakka. Donc, biladi mu sere soninke su le sima. Biladi mu fulle su le sima. Biladi mu bambara su le sima. O xajunga kuweni, o na ngiri girdi ngardange ken xonga. Hôpital nga tengana lagay fan nag Dakar wa. Amma daga Dakar ga ne Wourossogui ni ta lanker no nga parce que hôpital ni fe. Inna ne Bakel ni ta lanker ya hôpital fe. Bakel gano kumbe harbi centre nya gano nga. O xata ngudo kunya. Ado na teli nin kita. An ga na giri Dakar an ga ni vite fait. Ke teli. Agar kebe siro. Wallahi o suytu. Lingarin kille ke gar kebe siro. O suytu. Wallahi o ku giri Dakar. Ta 7 heures du matin, killerin ke wutu Keur Massar o kampo laxe. 13 heures, o yi wa wundi. Wallahi tallahi. C'est parce que kille ne ke deberi. Kille gan taxay, kille kala tini ke programme nangiri Dakar o, il lelle ine ga Bakel, anta sa. Parce que kille ku bono tangi serante ke ko seda. Donc, o xatanga pour kenya. Donc, a su fakka ɲani sere maxati ya, komo naxati i ndaga ndi ten xobo ti kenga, walla wujune, i na mbonondi ti kenga pour tout, pour sino kergi o fotana. Donc, digamen ni, comment dirais-je, Selmati Dramé a maxa, Tako Dramé. Kayit ni ko ni Selmati Dramé, a toxo ni Tako Dramé, a. Tako Dramé, ke ga lomnu ko xaranŋundi jardin d'enfant ke, a toxo ni Tako Dramé, Allah ya bismillah na. Tako Dramé, digamen nga maxa. Maire nti xoxone yani, a ga na sefene, i ga na sefene, matu na ta, a ga na, matu na ta, a ga na sefene, i ri sigan karaya. Ay matu guri jate ta karante xibare. Parce que Soninke ngen jaren 12, a 13. Yogoni yer tandu be sini, na tin sino 15, pour ne Faransi. An ga ta kenke, d'identité ta kontene. Ma kempe. Voilà, kani, Salmata Dramé, a ni case de tout petit xirsenga. Commande ay bini ma xoko. Ok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Micro. Silamaxu kuɲinde do xaniye kuɲinde. Nke ani Tako Dramé, a suni tu Kenya. Kati ni ko ani Salimata Dramé, har le kiri erreur nde bari kati yo, nda Tako Dramé, c'est pas grave. Ya ti Madame Bomu. Nda ti Dramé na ɲime, nda ti Bomu. Madame Sow. A na ti Madame Sow. Alhamdulillah, ni sigi yere lenki. C'est la première fois na li xa xonna xuntu no ngade. Bane ray ken ci dan na xuni be me faro tan fa ya do kille ndiya kan Samba Fay. Am na Demba Sakho. O mu sen pay ta xon. Donc, Allah kiti lenki na li. Samba wayi. A xonna xuntu do kille na ko maslanga do. Sero xoro ɲangile a ti Tako Dramé, Salimata Dramé, o di man cerenga. O gana xiron ti kitana. Na ti pourtant, sere fe kundun xari, hari men bananta. Wallahi, Allah to ngana Allah, ngana composé. A giri numéro ngana wutu. Deux numéro ani maxa na ti trois, nda xiri kota yo numéro yo. A ti ko xoni tanke numéro tu. Jogi to ani xili xo ne xana xili xo ne. Mi ɲan xase. Allah ndi ɲanga da. Place ke ba ga ta xo ne Allah ndi ɲa lenki ke. Gella ga ASC Dango président. Kille ma la to xara ŋeŋe de Allah ndi ɲanga da. Tuwa ko ki Allah ndi ɲa. O ma xam mi haska. Nin parti ɲa ni parti ɲa. Mais abadan o gana me ɲi telinkara ɲa xo a ɲa kamma. Na ti xo me fankana xadi de. Kille, o dunga ndanga gilli Daaru ma lenki. Nke Tako. Mamadou forage gira ko, jiganto ma xango timini. Forage duru ko to sirge, anno jinkino. Pablo, a gira ko, ko an membre fondatrice APR. O giri Mediba ɲumo do doyen Sakho. PS. Nke ma di um pabo, idin cara pesa. Fatumba, Allah siran na hun. Fatumba daga Jawara, jamunte Jawara, ko ando kole mo ando. O ku sare pesa, o ku ka jeli kunda, be gana tinte politique tu. Ande garen. Jeli kunda gandi, be gana tinte politique tu. Ande garen ko ku sare no ɲana xorano. Ken ni Parti socialiste. Kinga trakeno ku sura pente. Oro doyen giri Madiba ɲumaka. Botulani foto de. O ni intérêt ke ya muru na likat population. O daga, o daga, o daga, o daga, o daga fay. A to, o ma kita, o mo intérêt ke kita, wa ke o ma kita. O jikke nge kille, o kita. O di kita xamina. Lemina lamani, ngana ni botu no, na tankete kanna la, anyen kili nan jamana ko kati. Pourtant, ini kana, ini amaka. À chaque fois, na ko ngoda. Kille li, lenki fe nke ga danga. Lenki fe o ga domi, illo ga classe école élémentaire. Donc, Allah ma kiti o ga rono parti. Mais ngada mbatten. Mara mbatten te botulaxu de. Du da mbatte ti ɲangolluɲa. Moro da mbatte ti ɲaxamalaxu de. Kena ɲi ɲaxamalaxu, ɲaxamala suwa mbire lenki. Kille ngada mbatte nguro, ngada mbatte ki. Pour nante ma ki heure kundun kanun te ɲa fay ke. Parce que kira ye ya centre. Ay, a di ɲino. Ma 16 heures le meɲan cugini. Legin ka. Ncalli ndin kini fateme. Tin patel raya. A harina. An mu njambandi li ntirang wacco ga frontière ntille men sugin ngatel kan. A kirim palle amma fata. A ti ko xone ndugu quelques minutes. Nda simma nga parole kini. Nga safen kini. Na safen to safan nan curuma. Kille jagil oy dan. Saxo wa kene. Bomundi saxo, wonondi kacce ɲani. Ondo nafani kuwa. Ondo jamane ke nafaɲa. Ondo jeb, o debe nafaɲa. Ondo commune nafaɲa. Xoronduru xoto no kitun kotume. A fati safe kundu. A fati soxo nke ndi ɲime kina. Sa. Dramé. Ni to men dali ngandanga. O digamen kinni. Ayerba. Teya, Teya, Teya. Seydina Teya. O digame matugunte xana ɲampi maxa, lemine ɲani maxa ga sugundini. Digame ŋa Seydina Teya maxa, digamun kama, digamun tunka. Seydina Demba Kallu yugo. Allah siri awi Pascal yire men kinan kenu way. Seydina Teya. Seydina Teya, xar sampa wayi. Xar sampa wayi. Ondo ku xirsuwa. Ondo ku xirsuwa. Ke a dali ngara ngari pa. Assalamu alaikum, wa alaikum. Muko kalam. Bon, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Nga jaman tu kuni, nga jaman tu da. Xarno sukuri, xarno tanga, xarno bisi. Bon, o ga dagare be lenki. O na xanuyen dagare ɲa. Fo su gari yere, a ni sa xanuye ya. Parce que a ga duna toga fana, a ga duguta, a ti duna da nga sigi, duna sigi. A duna da, a ti sofo fili ya ni maxa, a ni ko anda nga ndina da. A duna a tando sere su ga na xata. Duna ɲaana fankan. Duna ti bani. Filla na ti duna ti nam, a ti sigi. Fo su ga noxo ŋa, a ɲaana xene, mbe ga na taga ɲaana xe. A ga na ɲo xan saxan baren kamma nan kirande de, a da duna ɲi an telliya. A ga taga na ma telle, a ga na ɲi telle xa da na toxo. Bon, Allah do su kofume. Suwana bane. Wana me tu, wana me sunundo me lingoyentu. Nke ngari yere sasa. Mbay 80 do sino sikki. Nda 40 sino do sino ga tanya Europe. Liye fa 20 sine. Nga baka France. Mbagu 20 do sino filiya. Daga 40 sine ya. Li xadi na 20 sine ya, sino bane ɲa yiligi. Masi manga ke wi me kitana. Bon, pour kalle nga maragi. Xa Allah nkata fo suda. Kille da fa bare jota wanda doren tanga na fo suda bari. Kille o duwa nganda xadna barkuranga. O duwa nganda xadi xadna ngiloni. O duwa nganda nga Allah ntata seranga. Anga tan katanga kata Jawara fo suga ka finanga. O xa duwa nga suda. O kude o ya fay ku. O do funku me ɲantinta. O nta xa yelu mene. O nta xa kanna. O nta xa fofo. O na Allah xalle, Allah do i ga ra xinkure mo gan kara. A ga lingando da daga mo ku lingando dangi. O ku yige ɲa mo gan kara. Parce que golno ma do fabu danga. Xalemme. An ga no kusu tele no ɲa. An ga no kusu, har fare ɲa ga na bo ku tele ya. O sura kafi an kuranke, o nan de man nan dangi. A ga na linganda xa, inshallah, barke, parce que barke te kitene bedda, a kitene golle ɲa na sabati a kamma na xalisi. Soro ma faso may dambe, o kula te dambe ŋutu a ta ginne bila Sulemanu, man ɲimme, xa dambe ko ga na ko ɲangen tay, faydan tay, ay ko ma sigi bedde ko ga xaru. Bon, o ku, inshallah, yonku suwa ka finanga, andan groupe ke muma, xali nga na soxin kompe ɲanga tuwa nga xada. Na xa paran xa. Allah ga na duŋe xa, inshallah, ke Allah be ga do taga, yo gollundu wani yendo ɲangollundu. An dangi ɲa. Inshallah, an dangi ɲa. Inshallah, li kuba ɲa ko an dangi ɲa. Ken ke, ça c'est sûr certain, an dangi ɲa. Soit fait. Silla! Silla! Sikki, nan li sigere jusqu'à 7 heures là, nan li nanti foyini moxo quoi, aray toxi kake, c'est pas quelqu'un qui manque de rien. Fo mu manque yi, a xajura ɲa nanta politique fasani ma finte, mais a giri kake nan li, do manne, Jawar nafa. O ti fofo xonne nga duna, maganta ɲa nafa. Xana sampa ba de ya danga, Silla, merci. Ke ani DJ, digamen kinini, Mousse Sakho. I na ti Boubacar Sidi Sakho. A ga be sere be xaranŋundi ke génération na wuto kuwa ma mowure, am gobo. Yo xa amin ke xaranŋundi, a ɲi max directeur, mais amin xaranŋundi. Parce que nke toron kote ɲa ɲi buru. Ay, monsieur, i dan na mbogu an na li, El Jaxali yer noxo, monsieur Bogu. Monsieur Bogu, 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 monsieur. Monsieur Bogu. Siège pay, monsieur. Ando siège na maxa, siège pay. Monsieur, siège pay. Kisima xani, kisima ani. Monsieur, kisima xani, kisima xani, quoi, kisima. Ala, non, monsieur, tigi rek, an ga na tampana taxu. An ga tampana, an ma entraînement de beri. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nga jamancu kuɲini. Nga o renme, o xoxone, Ablaye Bomu, nga kuɲini. Ablaye Bomu, har sapa Ablaye Bomu dan wayi. Nga mamana encore. A girima Bakel nanti iri o dema. Koda Sumbana Jawara, Harimu de ko. Ha, tergi be yo dana mbana. Amma ken wali dibaki. Oya mamana Ablaye. Merci. Ando kubini sugeri xanawari xa bismillah. Xana yampi maxa. Mari yere gilli gilli mouvement ke nan joppe. Ma a gari nan li kafi APR. Ma lenki kota ke Allah ma kiti nga tiweni. Xa xana tu nanti mpete kiyama tewe. Xinga kile a yere tout le temps. Botu mudu ma ɲaani yere nga ɲanga xala. Nga ma tirindi, mi nga message xay maire nga nanti nga xa soutenir. Ken jigi lo jurumbana kamma fotan sufi. Politique ko nga suna tu nanti fuwani, a compliqué ɲani, a famiyan xote. 2019, o ga ɲi campagne nga présidentielle. Ado ken kani, o ga ɲi campagne nga 2014. Nga ɲi kebe kono soronda nga tout le temps. Porontur xoto, ono hakli toxo yimme. O suni de bane kere muɲa. Allah yan kiti, bane suke digi parti nga. Xosun Jawar jumu kiyamulla. Ono hakli toxo donc o ga digamu beni kono medanga. Ono hakli toxo ga gollu beni ɲale meya. Puisque politique ke ga dangi worin ta katime o ga me fayni. Digamu yogoni angini ko. Angiti ko kebe danga kumbe nanda ya kungana taxu me ya kunga lagana. Seli ya ugama laga su, anke ɲime fonno kon kan kutin tenga duya. Anti di ko ka dangare xa, ce n'était pas ça. Donc, puisque ŋakkile ŋi nanti politique fo ana compliqué ɲani. Kube ni gini gajalle mo yeru, kube ni gajalle mo dar. Lenki, kuɲa dini kefi. Kube ni kefi lenki, kumene da ɲa ina bugumi. Politique nga, jeune dambe yogani, bani suna ke mpamu. Xonna kunti. Te beg ma famu ani, ana ɲa xonna ku. Manga putu soronga. Inan ku ɲi manti jateni. Inan téléphone di wutu. Fami mbala ku ɲani. A kile fayere. Nda xibare mudu mi kumpan abadan. A tindi. Décision su, a ga na ya wuttu, magin tintinanti. Ani be gi maxa na ko. Nke me xa ga na fube simana ti ke siringan toya. Ngir ko daga. Donc, nanti onan ke fi, a dalla ko mi ngir ko xadama koy. Mouvement ke geri yere. Irin kata APR. Nanti ndo kille ke fi. Nti fo talan ke fi ni ke ɲa ko nga. Intan xilli réunion, inte foten deberini rien. Wallahi, hammi millaga. Hammi millaga. Puisque n cogo ngeni kebe ne kita. Ti de collaboration ndana joppa. Gilla ga taxu mairie kota be ay lekkara. Ndaga de mi wori. Wori golle njoppa domi. Keno lenkina xa. Fofo nteyi. En tout cas, a ga ni n kumpa xibaaru ŋa. N ke xa xibaaru ma kumpa. Donc, confiance ɲande ke ndeberi. An ga na sere ŋori, a ra ga golɲaŋa, lemme ɲani, karo ku filisu. Saxe ni n gida ɲaxare ɲa, fabe ni n gida, karo ku filisu. Sere gabe ken tu yere. A remaxu na a pariya. A no sere la ɲaana sumpu, xa la ɲaana fotanan, xa gante me xanunu. Xa ga me xonno yimme. Et comment se fait-il que an na sere ŋuri, ay golɲaŋa, an danŋa, an danni mani, xar fogo durande baranke danŋa, a ga deberi population ɲa danŋa, an ga ken population mundu su, vraiment, nan ti ken kama lagana. O kata walla mendu, sere be ga ti Jawara Mulla, sere be ga ti Jawara Mulla nde, moy amma xa Alla ga Jawara de mana. Jawara killenŋa sa xa Jawara do bonji na xa killenŋa buti bonji do wul baba na xa ɲa. Ken kata ɲa mendu, sere be ga Jawara Mulla. Hari yere tenki sirinde. Hari yere tenki sirinde. Matuma har soxo ke timi xada famu. A ti, Alla nti ɲaani Jawara xannana, an ga ko cellono, bonji do wunu babu na xaɲa, an ken na tan ken ni Jawara Mulla, an Mulla na li Jawara ko ɲamar. A ra ɲaani ba. Xa xadu wori xa a ɲa. Xadu wori a ɲa. Yo xa na du tengir ni kuten kiyan. Donc, sere be ga Jawara Mulla, hakkile ɲaano ya, o suyitu. Sere be ga Jawara xa Mulla, o ya xatu. Ken kunŋa, poro tunduru xoto. Ke be ga Jawara gollen deberi. Gilli falle. O ga muna nan continuer. Puisque no na toxo dome, wono foni tana walla, o ga kawaniya, i ga ɲaana Jawara danŋa. Wallahi bi jaxar sabba wayi. Kebe gan xoto, o suna golle kebe, ke ligue explique o danŋa, o suna fam. Xa ga na bogu xumbane, ma xumbane falla kubito no ko xanimu ko nan tuwa cekende. Président do ko a sugandi nan to ɲa candidat. Gijin katta ɲaani kenne. Xa wurente. An nan, an giji men ko nan président na ɲa sugandi. A ga na ɲi keta, a ga dan cukandiya. An ga tengeno kubeni, ay metu nanti kundango. An ga keta, an kende xolla duro ɲawtu fo ganta no ko meni. On continue. O ku ga do kebe, on tu do gagner de. On tu do gagner bani. On do fois a ga laxmini. Jawara élection, a me demu ɲaana. Jawara taxe élection mo demu ɲaana, a ga ke élection bakka. Ono mulla, le 23 janvier kota, Alla ga na ɲoŋo danŋa, Alla ga na ko o suya, jom do xer kamma. O na yi bakka, xa ga score bi muku, Jawara bureau vote ni ŋa, anta xanta be mu no kusu Sénégal no kunga. Wala kiyamulla. Ala ampi maxa sallallahu alaihi wasallam. Yani, xar samba, xar samba Musa Sakho nanga. Xar samba Musa Sakho nanga. Ke yani, o di digamu mugu. A di digamen tuko a da su ɲama, an da li ŋa ndanŋa. A jofe politique noxo ɲimi ima. A ro politique n kudume noxo ɲa. N ga ti n ke be kiyandini, ni kiyandina de, n ke ro ke tel soxo. An ke compte la après. Oh, compte la. D'accord. A ti kille ke be ga passé, Wunu Baba kati Bonji, kille ke ga ɲa dima be, ken bire Jawar do Bonji ko tente, xasu ke kuranga. Manne de kille ke den dononga. N ke tu, kille tu, Suleiman Bomu tu, pourquoi ngedi cité, soro beni gan xawri ndo kille ke, kidum problème batte, pistini beni gan xaw ɲana, on labandini me danga, parce que l'information c'est très importante. A kamaldi kille biro ɲa, pistini beni gan xaw ɲa département ke noxonga. A do plateforme ku beni gan xaw tekene, ma forage ni, ma l'école kani, parce que kille deberi ndano ku, financement kene ke ɲa noxonga, i ga na kille deberini, i ti ku beni ga killin xannenga, mi gadi plateforme nin kiniya, mi gadi gedu njabi da, i be xajunte nga gedu, jinkonto nga noxuni beni, mi gadi l'école nin kini, noxuni yogoni ku beni l'école ne ganti maxa, kunu bonus ni ya, manam bonus ni ya no kunga, kil deberi ndano ku imanu kun deberi giden. Etantina pisini deberi, pisini, noxuni beni, xo Jawar ni moxo ke kundi do tel xoro naxanga, i na pisini deberi dingiro dingiro nga. I go ke gera kota, Alun Babu toxo ko, c'était devant le sous-préfet. Alun Babu toxo ko, nti préfet, Wunu Baba na pisini de Wunu Baba, pour faire quoi là-bas? An na Jawar wara, an na Muder wara, mane. A ti, préfet ngir kebe ko. A ti, bon, an ŋa tu, ŋa tu. Les politiciens, ils sont puissants. Politiciens, yani, puissants, to yani, to yani. An ga mo ko politicien, an mo ko nan chate. Parce que Kende Masamba, Macky l'a pris comme député. Kenya ɲa sababu, i ga, au lieu que nan xata pour piste ke na li Jawara, a xata pour piste nan da Wunu Baba, une population qui ne fait pas 200 personnes anti baka. Non, digame ɲa no quoi. Oti 200 personnes anti ko mo fil hadamare me baka. Donc, par rapport na kenŋe ce ti Jawara population. Donc, ken kamal lantirini garni sikka taxaya. Nanti kene Jawara mulla, i ni mulli nan xata Jawara danga. Kenŋa a rantrono hadamare men hakkile. Wala wo ɲa mulu na ke a labande xatan. Musa Sakho nde ke ɲa ko. Nanti, digame kebe, a gan xaw kuŋini, mais a ma ko a mu jofey. Parce que lemme ŋa na wuru, a ga na ri katanŋa, bombo ŋa na ya maxa, wala tangili ŋa na ya maxa, ni kine pour en courant, ou bien. Digame ke, ça signifie ça. I di xolla duro ɲa kiniya, i di boton duro ɲa kiniya, ils veulent s'en débarrasser de une. Kumbene geni kuma seren tax tele sikkati Macky, an ga ti Macky anti ŋutu. Ara kanti ɲana. Macky xay fotu o. Digame ŋer noku. Ba Jakari yer noku, un grand politicien. Un grand, grand politicien, Jakari Mpulay Sakho. Xana soxon timi Jakari Mpulay danga. Et c'est quelqu'un d'important à Diawara. C'est quelqu'un qui est très, très important à Diawara. Sere yani nafa ɲane Diawara sirinŋa. O ti digamen kota, o kunu ko ŋa kota ɲa. Jakari Mpulay. Furen tirini Diawara an ga nti wala gari dabate. Nafa ɲani ke ŋa, attention, hein. Nan pure mbagandi hôpital ŋa, nan daga den soni ko miside, c'est pas facile, hein. Mais ani roy nan bakke ɲa de berni. Fure be gan xaw bak xumane falla, bagandi lenki ya pour xana kata kita. Bon, société ke ni kundu ɲa, ser suga no kusi fo nafa ɲana ɲaŋa ŋa. Martin Luther King ke ɲa ko. A ti i ga na ti sellandana ɲaana ŋa, a ɲi me ga tuŋe nan ti sellandana ɲaana ŋa, i ga na ri an ga noxu be sele na labante ni. Ke ɲa ni, se suga i sigiri xiyana ŋutuna. Saxo wa kene saxo. Sisi pari. Bon, assalamu alaikum, maremu. Xasunka, nda bane su kuɲi, an toxo, an jamu, nda bane su kuɲi, misire bogo sere. Mbokk olof yi, mbokk séeréer yi, mbokk tukulóor yi, maa ngi leen di nuyu ñoom yépp, kenn ku ne tur ak santam. Séeréer nati, ngiro po, yaare jam, tambinna, jam soom, waxey maaga. Séeréer nti, o kiin o kiin, mi refo Njogoy, su fapu Damel. Refi mo mool. Xana mpi maxa, séeréer xane yan quoi, lay xantan Kongo quoi. Kille. Nke na li Jawar yere, na li wote yere. Killa fata limoye. Mare mi ɲana ŋa. Parce que jagil kila ka wani nke. Jagil ma. O tino fa be nin pilli ya fa bane. An ŋa ke ŋa c'est pareil, ke nda le ɲana ŋa. Xa meri pour ke ŋa de. Kille nga dan xanu pour fumbu be. Nke Sénégal télé, télé su ga Sénégal, ay télé 30 do fo télé na su fayni. Killa programme ni nke ndi fay télé ko xar bote ko do ɲa kutora fere misire ndu ko kota yo quoi. Nta xato xar kele mine de ma quoi. Kille pourquoi nga dan xanu? Serge be fay ki gawun kan France. Kille nationalité français ɲana ŋa. An ga ɲe goni. An na ti xayta l'Amérique, ou bien i tele golɲa France, ou bien i tele golɲa Allemagne. Xa an ta ni jawara mulla kismet. Se su ga jawaru mulla ke jakari ŋa mulla. Se su ga bar jawara, mbara ŋa ma laxara. Nke ni vrai PDS. Vrai, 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 vrai. Ndingi da moron play, Allah ganna nema. Abdoulaye Wade gana meeting de bari Thiès o gil Dakar o ga tala sagar. A gana de bari Kaolack o gil o ga tala sagar. Xana ŋa ken, ken PDS de. Ntumu. Xa killi nan xanu wa quoi. Killa nga tanga jawar mulla nke jakari ŋa mulla. Parce que kota go ndan téléphone do jo numéro an ko anti killa tina mun te makkanu. An kisme an pale. Makkon de. Nken ta xante mulla. A su jakar tu. An ti jakar ti ke gande gar. Taranti ke golle ɲana. An da gare ko. Ken ke bani sunari men ko an ti jakar ti ke gande gar. Xilati ke golle ɲana. Wallahi kun talla ngana tinan kirda ko men nan kirni. Ke ke xama du to. Kille wotin dando sere na xa. Na kunu talla, na kunta annabi ɲimen toxo wote na sere naxa. Jawran ko gan futu kilo na mutu en vie mangan kar kote be. An na ɲa mairie ni jawar. Sénégal mu ma fofu gana mairie ɲa killa ke ɲa na sulim na lamane. Anuba yogoni na quoi anuba des frères be ga dina xake be ɲan pourquoi. Mais Allah ga xake sere ke be kinanga Allah ga nan de may quoi. Assemblée. Makkanu ngam palle lenki ngam palle xumbane. Ndi me gebe, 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 Allah ga na xedi ŋo suda. Debe ke Allah ga na kura. Allah ga no tang musibo. Allah ga no, mais merci beaucoup. Merci, Xarsamba Badia Kerdanga. A ra yere ni yere, a ni moxo ko professeur ɲa ni, a ga jawar ga xaranŋundini yere noxu. A talli yere siri, a talli yere siri. Wala talli ko ɲaŋ dome xadi, Konaté, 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 Konaté. Merci, Konaté. Salam alaikum, monsieur le maire et ses collaborateurs. Salam alaikum, les partisans et sympathisants donc du maire Kile Sakho. Certainement, ma présence ici va surprendre certains, puisque monsieur le maire, vous le savez très bien, étant militant donc de l'APR, pas militant, du moins un sympathisant, puisque donc j'ai pas encore donc de carte de membre de l'APR. Et je vais vous dire pourquoi je suis présent ici. Parce que les élections du 23 janvier 2022, ce ne sont pas des élections présidentielles, c'est des élections locales. Et quand on parle d'élections locales, on demande aux collectivités locales donc de choisir leur maire. Leur maire, c'est-à-dire choisir une personne qui est mieux adaptée, donc une personne idéale, capable donc de mener à bien, n'est-ce pas, donc sa commune. Et je pense que dans cette commune, vous ne pouvez pas me dire, à part qu'il est un homme capable de diriger donc la commune de Diawara, à part le maire Kile Sakho. Donc sur ce, c'est pourquoi donc je suis là aujourd'hui pour apporter mon soutien à monsieur le maire Kile Sakho. L'autre raison, c'est que un vieux l'a dit tout à l'heure, que Kile Sakho est un jeune. Il a la nationalité. Il pouvait immigrer comme ses camarades. Mais il a préféré rester dans sa commune pour aider sa population. Et sur ce, donc, je vous remercie. Et c'est une des deuxièmes raisons qui m'ont poussé à venir apporter mon soutien à ton égard. Je voudrais dire ceci également, monsieur le maire. Les élections qui vont venir, donc ça ne sera pas facile. Mais je dis que c'est des élections en différé, parce que vous avez déjà gagné. C'est des élections en différé parce que vous avez déjà gagné. Et ce que je voudrais dire, c'est que le maire a déjà gagné. Notre défi maintenant, ce n'est pas de réélire le maire parce qu'il est déjà réélu. Maintenant, c'est de tout faire pour que le maire Kile Sakho soit député. Moi, c'est ça, donc, notre conviction. Pour que le maire Kile Sakho soit député au niveau de l'Assemblée nationale. Merci, je vous remercie. Merci, monsieur Konaté. Konaté. Voilà, c'est très important. Ɲaka Konaté, a giri kubeni ko mogi yilliya. O na yille yi xadanŋene yi, a ga ti kebe ko, ken ni ya, a di jaman kuɲi, a ti, i tuyindi xaye xadi, nanti ɲi APR ya. Mais i fati membre APR, parce que mi dama APR carte yi mutu, mais i ɲi no xoɲa. I boguno ŋa, i ri yere, i ri maire ɲa soutenir. A di élection locale, a da manan ko, a manan de manne, o noquni, o dingirani ŋ-élection ɲani keya, ke do jamane muma ŋ-élection inte bana. A di ken pamundi soronŋa, o na illa pamundi ni xaya. A ti ken di mandari, xay minani sere wutu, xay tinani sere be, de quoi il est capable, a ra fodanŋa. Xana war tukane, xana war tukane, kuda raga sikidi xa, xajuni mbatte, a do xa hammini. Wala, i tu, i ma sere tani wori jawar noxonŋa, hagan xawa wutu, a ga dangini ke Kile Sakho. Professeur ɲani, hein, professeur ɲani, c'est un professeur de lycée. A ma manke fofo, hein, a ra la tonŋu ɲa quoi, kebe ga ma har ko, manen di ker tier no. A ti ken bane. A ti encore, i na i tu xadi nanti Kile nationalité française ɲani maxa. Sénégal muma, wala Afrique muma, an ga na Soninko kono ko su i ti na safara na ɲani. An safari ye ɲa mulu dinanta fofo. Parce que o do soro ŋori daga université, na sino sigi ɲa université, i lagari minna i ti fo i daga France ta i daga. Parce que ke ɲani Soninke ŋo quoi. Mais Kile, il a tout laissé, nanti toxo yere ya, i ga Jawara demana. A ti ke ya xenga noxo kebe, ken peti nanti Kile mera xo, parce que ken ni xo redivision, mana mangana plume pay daru, ɲa to xumene yi, kebe ga bugu daru, ay rini. A ta ɲangi, mera xun ke ɲangi, ken ta xo ken de. A ti ke ga Kile vision noxu be, ken ni législative ni ya, o na Kile wutu comme étant un député. A ti ke vision do. Voilà, Ɲaka Konaté, a do kuwa ko, o di tongiya, a ra ɲa no na mungu do fo, mais essentiel ni ku, a do kuwa ko. A do kuwa ko, voilà, kubeni gari, xadi mugu di mbatte. Kal, wala o ga na ti Sénégal yi me, xillen do ngebe ɲane ya, Fullu ŋo ya, Soninko ŋo ya, Wolfoni ŋo ya, o suwani, Bambardi ŋo ya, Sénégal a suwani, Njago ŋeyi, a suye. Voilà, Adama Pole bari, bari, jammu ke bana maɲata, xa Allah moxo ko. Alaikum, monsieur le maire. Mi salmini on fof, denndaangal on. Adama Khare. Mi salmini on banndiraaɓe jooɗiiɓe ɗo fof. Adama Khare. Mi salmini monsieur le maire e wondiiɓe makko kala. E dow innde Abou Ba, minen ngonduno ko gila rawane, gila ɗum ɗo, minen ngoni. Dema haa, mamin njaade ma, kala ko paaɗa enen njaada. Kala ko ngonɗa enen ngonda, so Allah jaɓi haa ɓenna ɗo. So Allah jaɓi, so Allah haala mi heɓa, enen njaada. On njaaraama. Ok, merci. A ken diga men ko bo, ko yirni ala ilandi, vite fait, Bartule, o da tiga, o da mama. Assalamu alaikum. Ndaxa su kuɲi bane su di toxondi jamu. O xirse ke gar kebe ko, a digamu toxo. Comme a ti monsieur le maire, i ke fe, a feti président, Jawara, o ni do Jawara, na Jawara dema. I ke da ɲa wori yere, an ga Jawara ko siron Jawara. Ke ɲani, o ku fullu kusu, o gadi me mugu. Fulle su ga Jawara. Sere sun sel falle, o suni katni Kile Jagli Sakho. Bawuni, o kudi wo Kile ya wori. Are o ku, o sunu tefe ni ɲa. A ko ke gana ɲiri ni yere. Ha ko su, o ɲi tore ni yere. O na dega bakke. An na dega. Micro. An na ɲi Isufa sikino nganna kori xobon. Xa gili gili wada lati gili gili yerume. Ke kocce giri yere. Godoro ke giri Jawara Kile ke. A susu. Yere gili gili yere ma lahara nga tu. Ba a ɲaana yere, an na warga mini, an na kafe mini, manga duguta. An na giri, an na woto ŋutu, an na dega, an na ni fobo. An na xalisi la njiba, an na ri. An na ɲaama tore ama fofo. O ɲi komo fili tugana yere, o na dega quatre four, ino rega carte d'identité, o na tore. Allah di fare ɲandi bege, Kile Jagli Sakho a ɲandi bege. O yan palle lenki, o yan palle xumbane. Kadi o itu ke feti, petit problème. O nta do yere de, Moussa Konna ga kebe ko, o yaxen di ken ɲa. Député. A maire, o yaxen di ken. Les petits problèmes. A ɲeme. Talib Diallo, an jamu ke a ma ɲa ta xa Diallo, an tongu. Digan baane ni maxa nga ko xadanga. Boulaye Boum, soro furondo ko nkane. Mais o suna kefe o na no wari. Tongu ɲani, Diawaranke ɲani. Directeur de radio ɲani. C'est quelqu'un qui est très important. Importance ɲani buru. Ken nangiri Bakel. Ni woto mutu nanti rini tere ke fe, ke meeting. C'est très, très important. Oy no warni, oy bismillah na, o do élection ni ku xa ga ɲemene, o jikke ŋa yi. A na no wari. Merci. Voilà, kiyani nga ɲamule na kon xala. Merci beaucoup. Yani xa sampa kille kawdanga, Mamadou Ndour Sakho. Ken dangen palle, o ti xanan taxu, xa taxu, jar cimbe. Aha. Aha. Ah, ke ali. Voilà, law, law. Law, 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 law. Ke ali, nkaw digame nga maxa. Bomu tege, tudo ga tege. Sakkanne sumoyi, mabanne sumoyi, jogoramme sumoyi. Sumoyi bana toxon kusu. Hay sumoyi Tuba. A peti sumoyi bomu kebe ni mal kamiliya mini ni kempe de. Ken sumoyi fana ɲa. Sumoyi fana ɲa kenga. I na ti sumoyi, sumoyi lo ani. Yo ke ani. Ay, Merci, mon fils. Monsieur le maire, Kille Sakho, monsieur le maire, Souleymane Boumou, madame le maire, madame Sakho, madame Sy, monsieur le directeur, le grand directeur, Boubacar Sidi Sakho, ke fini Ngida, Mamadou Ndour, ado ɲaxini parta xunte Jakarta Dramé, ke fini Nkaw, ado Meta, ado xirse suga yere. Nga mokorina bane su xirti i toxo a di jammu. Nan kuɲi mama ti kemi. A wona to ken deberni wuro lono a kube ni gin palle i ra nta xa sefen, i ga sefen. Xa nga mokori na bane su xirti toxo nan kuɲi na mama ti kemi ɲe xore. Lenki suwoye fo xore ani nke maxa nga taxu kebera. Botu kebe dangi, maire ndin xiri, kudo na doroyen kuŋinda. Tagi maxa na katarini, Allah ma ɲa ngarini. A lenki, Allah da tankini nga li. Ngari xa nco, suwoye ke dangiyen palle, ndi fi gebe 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 ya xara lenki botu ke noxo. Kumpini sadingi kongo, ɲimme bane ngede kebe wori, fumbe gede sigi, nga kille sutunini, ken noqu bane, a tobbe bane ani nke maxa. A gadin poussé, a gadin xerexere, a gadin ŋajibi, ngan xawantana kille dema. Nke lenki ngolle fete fofo su duna, radio ngolle mbane a ga fete. Ndi kenya xara, mbiren ti kenya. Nger terende be deber duna noxo ŋa a gebe gebe ɲa. Afrique de l'Ouest, Afrique jamanu be ni ga tubabun xanne ko français kongo, ngama daga jamanu be a ro xenya. Kun jamanu su ntele radio xibare mbane. E radio poso be nga tel da xibare radio communautaire ɲa xo radio no kumeni. E kullo joni a fo gebe maire ni kuwani irtini ma maire ni kuwan ciki di bate. Donc, nga occasion kita, ndo maire gebe ga sefene. Kille de foyo go wa réussi Jawara. Wuri ndo ko da mbiro noxo Bakel, ado wagi do délégation ku tengiri mpa yillen do Kenya. Kille de foyo go wa réussi. Ade foyo go wa kita Jawara yi. Aga kata de berni yere. Ama gobo maire gebe Allah ga Kenya nan dangane duna noxo ga, en tout cas jamanu be ni nga bugutiya. Aro Kenya. Allah gede kebe ɲa kille da ga réussi na a tonto Jawara. A tubabun xannen po depe, i tini ke ya da paix sociale, mana jomu. An ŋa tu maire su ga yi duna, a su toxo Sénégal, dingiro ku ɲeri, ma kobu, o sun maire ndu kuti kuɲa. Lokolun kani ani kitelle. Jare kani ani kitelle. Saxa a ni kitelle, noxo tana a ni kitelle. Ce sont les neuf compétences, ma sept, neuf compétences. Donc, ensuite, nanti maire ŋa, i ni dukutu goro wa. Kille geri kebe deberi Jawara, a su ya xengi. Ken na baranya. Ga xawdu, xadu maître ko birenu. Mais ken kane, pour na kun deberi, na xadu muku hakulun tenkundi ni déjà ni ke simana kenya na fofo kane. Kille jonga kenya ifina. Bon, peut-être soro ɲa xenti kenŋa, xa n ke ken xoni ndi kenya wori moxo siri. Ar kenya réussi. Allah da kenya kine ifina. A kata kenya bagandi ya xe maxa na tonto. Bon, a falle keta kutu kusuri. Bon, maire be ga ke réussi, nga simana o jikke nge xumene xumene falla. A gana yille taxunu, ku gollu kutu be ni ga toxo a gi xa deberini. Donc, paix sociale, na jugu do an do soro naxa, a na fan xoro xoro xore. Serente defo gantan. Wanne bi ɲimme, a suma dunga da. Donc, o yi tu a sura dungene kille da. Serente defo gantan. O yi tu na kille, adama men juma ko inke, ko Suleiman ko, ko Samba, ko Demba, defo ɲa na suya. Mais pour an na wori nanti kille do kati butume sefentina xa, a loxo. Man na wori nanti kille a do kati i sigiti me, i doxono, i gaja, walla i me kana, a loxo. En tout cas, nke ma wori. Donc, ken ŋa paix sociale ɲa ni, i ni ke ɲa xil paix sociale. Maire su ga yi, walla sikkana su ga yi, kan noxo, kundan noxo, debe noxo, département noxo, région noxo, jamaane noxo, yimman ke ɲa gina ŋa, gol ɲan kan noxo, i ni ke ya tu kan dangani fina. Allah ma ke ɲa seren cuda, ke ɲa ni saxo, Allah da ke ɲa ŋanda. Aywa, ken ŋa Allah ga na ɲi i be da, nga simmana sere su, jawaran ke ɲa gina ŋa, an ga bakka ken debe ya. An ga jaware yimme ya, walla an ga wini falle ya, ho o kumeni, an nan xawanta, i ga na gango deberi, an na ri ken kama, an na fam. Ndo gode meri, ndo godo fili meri, xa ndo ke, kudo na ke témoignage na deberan kama nanti, ni ke wori. Ngeda jamanu be ni wura duna noxo ŋa, ndo maire ni be ni ga taxu, problème be gi maxa. Parce que nke golle ngeni ke be da ken ɲa na région ŋuru gi a ga tel kane moxo, ndi ke mana xara duna noxo. Maire ni ku, ni ke ya walli wure, ma daga noxo fina nga man toxon ko i da xo exemple. Nanta xadi misale ŋutu, nke maire nga Jawara. La paix sociale ar ke réussi. Ken ŋa c'est très important. Donc, ken ɲa ni, ke me botu ga na ɲa, wuri ke waxati peut-être xa yimbiro. Bon, xadi muri maxa nga na tagita ndalli. Xadi nga mamu wa nan xawanta sakata xa, xa gani muri maxa. Fitene be ga nke sere yani nga, nga na no soro nga na kefi, nga na duɲa nga ndanga, nga na kefi no duɲa nga nda teppu wa, way. Xa nga na duɲa nga nda teppu londiya, parce que an gi mi londi nga na ɲa si an ke taxseti. Kene sere su. No sere su kefi duna, nga na ndanga teppu ɲa. Wure ɲa kefi. A londiya. Bon, an gi mi londi nga na ɲa si an ke taxseti. Bon, ken ŋa, nu tumba ŋe na ila ila ni kati kille. Ngari fi ke wora ga telle moxo kebe. Lenki kille no moxo teppu ɲa. O ga moxo Jawara sere su ga an nan ta ke yokonde an na ron. Parce que kota eri ni yogoni ko oy mulla na ɲa ke, oy mulla na ɲa ke. Xara ga ma ɲa ke ɲa. Paix sociale kebe ga maxa, jumu kebe ga maxa. Allah wa xeeri tana ɲanda, a na ɲi député do fotana do kuncu fe. Xa ken ga na ɲi keta, a ɲa sigo. A ga ɲi to pambararo ne, a ga na si, a ke la taxsete. Donc, ken ɲa ni, nga ke message wala katu kube ni ga galle ke falle. I na turoxoto, i na ken tanga, i na famu, i na ken ŋa a ra yirini. Bon, fitene be ga i nga kappe ken ɲa, xar me men na maxa tuwaxun kita, an ga maslaŋa tey bane ya. Maxa tuwaxun kita, an ga xirfeten tey bane ya. An ga na tuwaxun kita, golli tey ya. Kiɲan noxo sikkandi be nga yille ken ŋa la kille. Tuwaxu ke be ga maxa, a gobo, a roxo, a golli tey. Ken ŋa c'est important. Donc, o ga na kemme wori debe noxo, on xawanta, o na a dema. Ke bane andi liti, nco, ɲaxali, laga debe na noxo su, moxo su dambe, nga disposition. Radio ɲa ni maxa, yille mane ɲa ni maxa, xa a ga tu nanti layi debe na noxo su, nga disposition. Et encore une fois, Demba Tanja ya à disposition. Parce que nga Paris, ken kota, ma tu abada nanti kille mula Demba ni sonde beri. Nda ke sebe Demba ay mula Demba ni sonde beri. De Demba ko na ken pale Demba aya susu ko ka prana wara na politique su ga hote. Handra ay me nanti ke an ko ke yimme ake. E ar de berka. Donc Demba Tanja Ablaye bo muga xa disposition mo ko be Demba xana xa disposition kunu. Donc apprenti ɲa ni Demba campagne nga xati a ga ri xara ga na ni kota bane ya, a ga ri na kini kille saxo, a ti na kese. Ke ya ɲi maxa, a ga tagana kati jama ke su. Wajibi tana be gi maxa, ngan xawanta tewene ke botu bi, wala ngan xawanta kille demana. Ken ni ya, parce que hadamaren me, mon fils, Sénégal na fo ɲaŋa nda nga ma tu, fisir nga la xuɲa. Nge xatu mulla ɲa sere da fisir nga le. Nge ka be ga pomba ke falle a suyutu. A ga na gi tumure da an xenna ya kam. A ga na gi bo jagana ture ta an xenna ya kam. Nken ka, kille ya tere ke kini. Ma ko baba da. Sere ke dambe cuy kun, sere ke dambe cuy kun ni, kille ya tere ke kini. Kille ga tere ke kini nga. A ma ɲa adjoint maire, a ma ɲa secrétaire municipal, a ma ɲa maire. A ga kinni ŋa, ken ŋa xati état civil ke ɲa responsabilité ŋa. Nkaw tere ɲa ɲi falla i koyini ŋa. Ken ni ɲi, Demba Xabi koy tandi tere ngini ŋa. A fay falle ke yere. Ndi miliyoni 3 a wolorre. Xa idi bagi ma. Mamadou Ndour wane seda. A do Modou Bere Konaté, Alla ga na nema. A do fulu gotan. Yimmu sikki, sere naxatandi yaxare yan janga basil. Demba Xabi koy da ni ke tere kini nga faga falle. Ni miliyoni 3 wolorre. Xa illa baki ma xafun kam. Et pourtant, i ga baki ma kota be, kay ti ngi ma. La ni den no kus. Xa ne fay, i kunde fitnan kutu, xa gana girdi bate, a bono jaware. Donc, ke ɲa ni ngeti kille, paix sociale ke, a da ke réussi. Ewa, a ken kille, a da idi yimben kumun ke kane, idi ncokase, nga girdi bate, peut-être fogo be na bono. Xa a ken di yimbe ke keri. A ɲin kaw tere ɲa koy ni falle, wo sigino nga, a yi tuna ti tere te maxa, a te skanga yere mula, nti yere mula. A tangana kutu, an na doro na ke no ko wata, ya hari xase yogo ani, a ga soxon, ani bira dim baka. Donc, ngir paix sociale ke be ko jumu, jumu cire ɲani kille saw. Nge ka ke, ndikiti kunwa. A yille 200 000 bagandi, a tan na frais de bornage ni tuga trésor. Donc, mon fils, an woti sere be gana ke ɲanganda. Haraga ma kiriya. An gana xibaru muga, an na ko an nari. Ke ɲani kenka, nxare aniye, nga kata tufa surone, a na ɲa jawaro su xeeri ɲa. Peut-être na appartement lembera no ko, batti me ngana na wuya no ko. Baba an kangere, man kangere, xa ɲimme ka, a do amma dan baba ka isu, i tabana. An xalle ɲa ligen. Donc, na wuya no ko, mais, kutte ke su, xara gana ɲa, folomane ya geni, infrastructure be geni, jawaro su ga me ɲina no ko, nga ne ni ke ɲa. A na ɲa salle réclamane, wala bibliothèque, parce que a do collège ndo lycée na xaɲa. Donc, ken di me di, ku projet nen maxa ken ka noxo. Hakke kille, a ga ke be deberinda. Parce que ngana ka ke wutu na ro luwasi na fasunte. Xaalis no ko mbana ro ni njiba. Xa gana bibliothèque ra noxo ko mene, a na lokol ni fili a na xa, lokol lo muku xa junge. Ngana miside ra noxo nga, soro nga dangini a na gunne kille ɲa, soro la tel sala noxo. Vraiment. Ngena barajin kita, kille na barajin kita, saxora na barajin kita, jawar su na barajin kita. Donc, ngani ni ke ɲa, nga simana xa malla goro de ma ken projet a ga timmi. Donc, nco ɲaxali, ewa, o gana woya kongo, o gana kira kongo, on to tugu dara kille, sikke be a ga deber jawar, a su ya nga an baranya. Donc, nga xa mamana, o ga mairie ke joppana maxa ngeɲe waxati kebe, kille, Boubacar Bilali, a do Yoro Farota, pratiquement i sikki bana ɲi. Ken ŋa ti secrétariat municipal. Donc, kille entourante yan moxo siri. Na wutu a premier adjoint, a deuxième adjoint, hein, a secrétaire municipal, a conseiller ni, a do état civil kebe ga, o ya xinga suya. Ken ɲa o so, o ɲaxali, o ya xa kuɲini, o ya xa mamana, o ya xa disposition, o do tuna ga gilli kota be. Merci beaucoup. La paix sociale, maanaam jomu, jomu ɲa noxo su, fo kat ɲaŋin xa jomu xa noxo ɲa, a ti kille ken pina gaja, a ti ken pina kita, Alla ri ken pina ɲaŋa. Wa, a ga legerini, a ga réalisation ku de. Parce que jomu ga taxer, réalisation ku de, a ga deberi, a ga deberni. Kabulay, merci. Merci beaucoup, Kabulay. O dan tiga, o xada mama, an ga déplacement deberi, gili gili Bakel ma yere. Maintenant, tiga men ga no kumbe, ken ni la ɲame, place ɲame ba, a fare ŋer no. Ma ko ni yer no ku, ko ni. Bon, on continue, on continue. An da ri wona digamen kine. Digamen nan xaw kinini, Samba Dunanke mbalu, xana Sampa Samba Dunanke ndanga, xana Sampa Samba Dunanke ndanga. Moussa Dabo, xana ganta fodan, xana giri mosquée kamma quoi. Ah non. Daw, mama. Kamara, tinkayani, tinkayani. Tankoya, tinkayani. O na ti Demba Hawa, o na ti Dancoko, o na ti Ja. Asu Kamara anta tinkayani. Quand même. Ya mama, tigame nga maxa. Har Sampa Samba Dunanke ndanga ay mulan digamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, bane sunu to adi jam. O gari barake be lenkori sawaye mbara mbane. Ado ɲaxaliye mbara. Ado tigande mbara. Balangado wori sorongo giddo sare. Ede nafa ɲa ware. Wallahi. Omari pour fotana, nanti kille me ba kiye ke bani. Omari pour ken. Odo fo wari. Kele mine kundu angana giri ta ganan kiɲe ke maire. Ngem de moran kota. Koyno warna pour ken. Walla di faren palle woydam. Parce que soron degil do sere xa fuyde. Do na fanya. O na fanya ne kille parce que sere be gari nan. Anda an national teng to anda kunu na ranji banga nan dango jawar limoyenya. Jawar amiye. Donc jawar imran tan ko Allah ko bana. An nan nawari. Adi fare palle, ko am palle, wayere lenki, wayere kumbane. Voilà, xasu kuɲinde ɲani, diga men bana rono. Voilà, xanan nawari gacce maxa woni. Allah ganno toxo dome. Allah ganno toxo dome. Allah ganno xanundume. Sara noxonga. O ga taxana kebe, Allah ganna no woni. Ganno woni. Assalamu alaikum wa barakatuh. Merci, Kamara. Merci. Merci, Samba Dunanke. Bubeni gal hakkani noxo nanda xana hakkardan tenen koy. Xana xa soru luti. Sere be sino naxati sino kergi amadam tinandang assalamu alaikum. Ken na sigan kamma kota bani tankaranten koy an xana kine. Maromu, haqqilen xa. Haqqilen xa. C'est parce que kun kamandi kol xari ni signalé werni. Ni sikkandi ben tancike hadamare meya. An kan simi tancike hadamare me kiten kulluya. Ils ont des problèmes. Maintenant, haxana ɲa maxa ya yin xar durunga. Haga ɲana i ga ronan kan noxo ɲa nan tan nalli. An karanten koy na photocopier. Amada ma xas nan nanga salam alaikum har kota bani kota. Mais ça, c'est pas bien. On xaw dangini ken cigire xeya. Parce que sere ko ante sere xaron wacca. O sugar kebe ku xadanga. O tono politique ndeberni kundu réalisation ni a. O daba, o debe nga tal kane mo xombe. Mais on ti yere pour nan dona politique ndeberi pour na toxo kini sere. Har du korosi. I ga do hakkani kuno ho karanteni ku. Ina hakkaranteni to xamaxa. Xamaxa dunge. Xamaxa karante kini sere. Seren karante a ɲimmani. Maxan karante kini sere. Hadamugu. Jeune ni beni ga yer noku. Oni mama. Jeune ni beni ga yer noku. Babulay Diallo. Jeunesse communale xirse ɲani. Mamadou Saliya Koulibaly. Zone de Diawara a xirse ɲani. Maintenant, yan cigi do ke organisation subate. Siège ni kuno popo gari yer noku. Ku jeune ni, i ti xirsu kudangi me. Ke manda kundu, i ku jeune ni ya pon ke manda. I ku ɲam pankene, ma kille ganta kota mbe, parce que kille tambo ɲariya, mi gara tambo tuga. Ona xana jeune ni ku xani tiga xani mamo danga, haro mu ɲani, hakisimoru ɲani, xana ille duwangi danga, xana ille duwangi danga, Allah ganna sajidi, odi su ko manton danga. Ngana dangi, bambarani beni ga yer noku, bambarani beni ga yer noku, i ga muli nan cefe. Bambarani kuna ri na sefe, an na tanna, Lasan Tambale ŋer noku, o yi tiga men kiney. Lasan Tambale ŋer, o yi tiga men kiney. Bon, Lasan Tambale. C'est pas la peine, no ga do men batuma. Nga ni musu a tuli me wari. Allah ga no ke mun sahaba yi. O ga kebe mula Allah ga na ɲangola. Bon, diga men do fo na le maxa da tere ko kara ke lu kubeli ga ko li kinde. Il me semble que c'est A karakitu. C'est bon. Allah ga no ga mun sahabay. Kille o ku Malinkon kun karanga maxa du tambi. Ya pas de quoi. Fi bana ni ta o ku, o ku kebe ko geli diga men do pa. On est no ɲayi. Allah no ta ma on tiki do kay. C'est l'essentiel. Parce que diga men su ko, c'est pas la peine ga tiki do ke mbato quoi. Ndeke diga men de pe. Allah ga no ga mun sa, merci beaucoup. C'est vraiment keyma. Palle. Xamani, xa ya fon xamani, xa fabani, xa ya fon xa fabani. Sere xaso ɲaani kunŋa, xa beni ga lomununŋa. Xa na maxa duŋe xamani, xa fabani manipulene. Sere su maxa duŋe kenŋa, i ga ro nan kan noxo, nan dilli carte d'identité wutiya, nan dilli carte d'identité photocopie deberiya. Sere su na maxa duŋe kenŋa. De passage, o no men jangen kuɲo kapalema, Elmidos. Tide, yalo sondo Elmidos. O ga na i telle, an na soore ke carte Elmidos sonŋa. Elmidos, a yo maxa yere noxu. O du tiga, o du mama, o du jaman tusu kuɲi, o yampe murna sumaxa. Digame be ga konŋi yere, gilli micro ngo kubeni na kunŋa. A ga ni fo sire ɲa, o du wutu ti ke ɲa. A ga na ɲi diga mbure ɲa ga ni o ga ni ko, o jumeya, o ga ni halu murumu, o timando fe. Xa na yampo maxa ya ti ken kara, salli ala Muhammadu. Elmidos. Har solley, wala kiyani.